Panolti, no toca Agustín. Bienvenidos a su guía para hablar mexicano o náhuatl para los coyo. Tras nuestra breve ausencia, aquí está la edición especial del Día de las Madres. Deséales un feliz Día de las Madres diciendo Mapajpajki tonanilhuitl. Cuando le des su regalo y su abrazo a tu mamá, dile, Nonantzi, nica nimitzhualhuiquilía se tlayocolis, pampa ticmomachilis tlahuel nimitztlasojtla. Por último, triunfa en la reunión familiar con este conocido poema en náhuatl. Nonantzin, ijcuac nimiquis, motlecuilpan xinechtoca, huan cuac tiyas titlaxcalchihuas, ompa nopampa xicxoca. Huan tla mitztlajtlanis o apile tlenca tichoca, xiquilhui xoxoquin cuahuitl nechocti ica popoca.